Ma o lo o faaauau pea lenei polokalame a le Malo. Ma o upu tuusao, e le o faaitiitia talosaga e tuuina mai pea i le tatou Kapeneta, aemaise lava o le sailiga o togafitiga e pei ona le mafai ona togafiti ai i totonu o le tatou atunuu. Ia, o le tuualalo masani a le tatou faigamalo e tuuina atu pea, ia, tautuana lo tatou soifua maloloina ma vave siaki se fomai pe afai ua faalogoina le le atoatoa o le malosi. Ia, aemaise lava i latou ua aafia i faamai ogaoga e pei o le suka ma le toto maualuga, ia, o gasegase o le fatu, ia ma isi faamai le pipisi ua aafia ai si o tatou atunuu. Mataupu lona lua, ia, o le tatou polokalame o le Sports Development Fund, ia, po o le tatou vaegatupe foi lea i lalo o le Matagaluega o Taaloga, ia, Alagaoa ma le Fiafia o Tagata. Na faamaonia ai e le Kapeneta le faamatuuina atu o le $165,000 mo le faamoemoe o le au lakapi pai a Samoa i le auai atu lea i Ausetalia mo le taamilosaga a le Pasefika. O avanoa nei e maua e au taaalo a Samoa e tauva ai ma le au i le Vasa Pasefika e taua tele. Ma o le faataua a le tatou Malo i le atinaega o taaloga i le atunuu, e ao ona siitia le tatou lotoifale. E le gata i tauvaga e faatino i le atunuu, a o polokalame faaletausaga, aemaise le faatauaina o le vaaiga lelei o tama ma teine taaalo ma i latou e faafoeina taaloga ma asosi taaalo. Po o le isi faamatalaga faigofie, o le atinaeina o taaloga e tatau ona malosi ma ave le faataua i totonu o le tatou lotoifale o le atunuu. O isi a tatou mataupu, ia, o taeao le Aso Toonai i le afiafi, ia, o le a tatala aloaia ai le taamilosaga Siisii Ua Mea Mamafa a le Lalolagi i Samoa nei. Mo le silafia o se taimi muamua lenei ua talimalo ai le atunuu o le Pasefika e aofia ai ma Ausetalia ma Niu Sila i lenei taamilosaga tele. Sa fai le matou feiloaiga ma le Peresetene foi ia Tuaopepe, o le o lo o tulai mai i le foe, ia e 63 atunuu. Ia o lea ua uma ona faamautu mai o lo o auai mai, ia o lo o faamautu mai ai le auai mai o le au atu Asia, o Europa ma atunuu o le Taupulega o Peretania, Amerika i Saute ma le Pasefika i lenei taamilosaga. Mo Samoa lava ia e toalua 10 tatou au o le a tausinio i vaega eseese o lenei taamilosaga. Ia, tatalo foi i le tatou atunuu, ia, so o se faagatama, ia, e manuia ina ua tatou mapo foi le tatou tapuaiga, tatou tapuaia faiva o tama fanau a Samoa o le a tausinio i lenei taamilosaga. Ia faamalo foi i le Afioga i le Peresetene ia Tuaopepe Jerry Wallwork, ia aemaise foi o le latou Komiti mo tapenaga uma o lenei faamoemoe, aemaise le tapenaina atu o le tatou au o le a tauva. O le tatou mataupu lona fa, ia atonu o vaega lava ia o le aotelega o le faasologa o le atinae a le tatou Malo. Ia, o le vaiaso foi lenei po o ananafi sa faalauiloa aloaia ai le tatou logo po o le sini autu o le tatou polokalame o le 64 tausaga o le Tutoatasi o le Malo o Samoa. Ma o i foi ua amata atu ai tapenaga o le patipatiga ma tapenaga o le tatou Tutoatasi. O le Aso Lulu la nei na faalauiloa ai lenei faailoga, ia ma le auau o le faamanatuina, ia, o le tapenaga o le tatou Tutoatasi. O le sini autu, Samoa ua tasi mo se amataga fou. United for a new beginning. O lea foi ua faamautu le tatou polokalame e amata mai le aso 31 o Me seia faaiuina i le Aso Lulu, aso 3 o Iuni 2026. Ia, ma ua faataatia foi le faalauiloaina atu o vaega taitasi o le polokalame mo lenei tausaga i taitai o soa Komiti, ia, taitasi o Komiti o Tapenaga e aofia ai le polokalame mo le faatulagaina o le solo faaaloalo ma sauniga aloaia faale-Malo, ia, polokalame o faafiafiaga, o tuugafautasi, faafiafiaga sui fefiloi ma isi vaega togia, ia, ua tapenaina e le tatou Komiti. Ia, faatoa maea nei le matou feiloaiga ma le tatou Komiti, ia, o lea foi ua faamautu ai le tele o vaega o le anofale o le tatou polokalame, ia, aua lava tapenaga. O le vaega lona lima, ia, o le tulaga i le penisini, ia, ona o aafiaga o le vevesi i le Middle East. Ia, o le vaiaso ua tuanai sa faamauina ai le update o le tatou suauu ma le penisini, Ia, o le taimi nei o lo o mautu ma faatuatuaina le tulaga o le sapalai o le suauu i Samoa nei. Pau lava le tulaga o lo o mataitu o le faaitiitia o le sapalai pe afai ae aafia le schedule o vaa suauu o lo o tatou faalagolago i ai. Ia, ma o lo o i ai se faiga manino a le tatou Malo e tali atu ai i tulaga faapea. Ia, ae taua pea le mataala tatou galulue faatasi ma le tatou nofo sauniuni mo ni luitau e ono tulai mai. Ia, atonu o le faaiuga o masina taitasi, ia o lea foi o le a tuuina mai ai foi i le vaeluaga o le po i le amataga foi o le masina o Me, ia o le a maua ai foi le tatou tau o le suauu fou. Ia, ma e taua pea le tapuaiga a le tatou atunuu, ia aua foi ne i polepolevale o lo o lava lava le tatou tapenaga ina ua maea foi le matou fonotaga lea, ia e pei ona alo atu ai foi le tatou Energy Board. Tatou mataupu e sosoo ai, ia, o le faamalosia lea o le saogalemu o Samoa e ala i le tetee atu i fualaau faasaina ma ona aafiaga. Manatu o lenei vaiaso e fai lava sina pisi o le tatou vaiaso lenei, atonu e agai lava i le auga e tasi, ma e le tau faailo se tasi lenei o faamuamua a le tatou faigamalo, ia mautinoa e tafiesea fualaau faasaina. O le vaiaso la lenei na faalauiloa ai nisi o atinae, poloketi e galulue faatasi ai le tatou Malo ma ana paaga ma tatou development partners. O nei polokalame e aofia ai tatou masini ma tomai faapitoa e manaomia e sue pe detect ai fualaau faasaina, ae o atinae e faamalosia ai foi le early detection ma le early prevention ma le galulue faatasi ma sui o nuu ma sui tamaitai. I faamaumauga na tuuina mai e le tatou Matagaluega o Leoleo mai le masina o Ianuari agai le aso 21 o Aperila 2026, e silia ma le 100+ le aofai o tagata sa aafia i mataupu o fualaau faasaina. O lo o aofia ai nofoaga i Upolu ma Savaii, e aofia ai le taulaga, o luga o le uafu ma nuu ma alaalafaga. Ua iloa ai le fesootaiga i le va o fualaau faasaina ma auupega faasolitulafono, ma faateleina ai le lamatia o le saogalemu o le atunuu, aemaise alo ma fanau. Ua faamaonia le auai o tupulaga talavou e aofia ai ma i latou e 14 i le 15 tausaga le matutua, ma faailoa ai le manaomia o polokalame puipuia mo a tatou tupulaga. Ia, ma o le feau lava lea o lo o manaomia le tatou galulue faatasi o le Malo ma ana paaga uma, tatou vaega o tupe i le tatou Samoa Housing Corporation. Ia, o le vaiaso ua tuanai, ia, na faailoa pe na declare aloaia ai foi le totogiina mai o le tatou dividend, ia, i lona aofai e $2.2 miliona i le Malo e tauala atu i le Matagaluega o Faalapotopotoga a le Malo. Ia, mo le silafia o vaega ia o lo o manaomia i lalo o le Tulafono le tatau o Faalapotopotoga uma a le Malo ona totogi mai dividend i le Malo i le maua ai lea o latou tupe faasili ma fesoasoani ai i le faatupeina o atinae a le tatou Malo. Ia, pau lea o nisi o mataupu ua mafai ona tapenaina atu, ia, aua le logologo puialii o le mamalu o le atunuu, ia, aemaise ai foi le nofo silafia i faaiuga a le Kapeneta ma tulaga o lo o agai i ai atinae a le tatou Malo. Ia, ma le faaaloalo. Mo se fesili i le o le tatou feiloaiga i le vaiaso lea na e saunoa i le tulaga foi lea o le gasegase a le Afioga i le Palemia. Ia ua matauina foi le tulaga popole o nisi, se i aumai po o le a se update i le siiga gasegase a lana Afioga, aemaise lava le tulaga lea i lona fatu se i tulou. Ia, atonu o lea sa faamanino manino lava i le vaiaso lea, ia le malaga atu a le Afioga i le Palemia. O lo o fai pea ma update i aso taitasi. Ia, o lo o manuia lava le Afioga i le Palemia, sologa lelei ana togafitiga. Ia, o lo o i ai le fuafuaga e toe taliu mai i le atunuu i le vaiaso fou. Ia, o lo o sologa lelei le faatinoga o ana togafitiga. Malo faafetai. O le isi au fesili faamolemole lau maualuga le silasila a le Malo i taaloga, tapenaga o tatou taaloga, le tournament lea e amata taeao, ia lea foi ua avatu le seleni i le tatou au lakapi afa'i. O se tasi o polokalame faataoto mo le silasila o le savali tele lea mo a tatou tagata taaalo, taaloga lea faapea e fai i le aso 29. Ua i ai se fuafuaga foi lea a le Malo lau Afioga ina ia o lea ua leva lava ona fai faapea e i ai tupe maua faamanuiaga i latou foi ia faamanuia mai pili. O i ai se fuafuaga a le Malo e faatino se tulaga faapea i le aso lea, o se taimi o le atu mai faamolemole. Ia atonu e i ai lava le tatou polokalame o Pine Taualoa a le atunuu. Ia, e fai lava sina tele o le scope o le vaai foi a lea Komiti i vaega uma, e auai ai foi la ma i tulaga tau taaloga. Ia, ae o le tulaga lava lea i totonu o le tatou polokalame lea o le Tutoatasi, ia o se tasi lea o Komiti maioio i totonu o le tatou Komiti o Tuufaatasiga, e i ai le Komiti o Taaloga. O la foi la ua i ai le latou paketi i totonu e faagalueaiina ai. O le naunautaiga ia e fai sina tele o taaloga, a lea e i ai loa le fuafuaga lea i le amataga o le tatou polokalame, e i ai le savali faapitoa mo taaloga uma. Ae i totonu lava ia o le tapenaga o le polokalame o le tatou Tutoatasi, o lo o i ai le paketi faapitoa mo le mo taaloga uma o lo o, ou te iloaina pe ova atu i le 17 ia taaloga eseese ia ma au ia, lea ua uma ona tapena i ai foi le tatou faigamalo e ala i lana paketi o le Tutoatasi. A o le amanaia o le tulai mai foi o tatou tagata tama taaalo, ia e i ai lava le iloiloga a le tatou Komiti lea, Komiti o Pine Taualoa, e aloaia ai foi ia le latou foi ia latou foi ia taumafaiga ma le latou sailigamalo. Ou te iloaina e pei e lilifa lau faafesili i ni faamanuiaga e maua. Ia atonu e taua le vaai o le Kapeneta po o a taiala ma faiga faavae lea sa mulimulitai mai ai i le Paeaiga ua mavae, ia atonu o i ina e vaavaai ai pe faaauau, ia pe toe review foi ina ia mafai ona ausia vaega uma ia. Soifua manuia lau Afioga i le Tamaitai Sui Palemia. Ia, ae tomua atu ia fesili faamolemole lau Afioga ona o le te iloa sa ou fesiligia foi lau Afioga i le vaiaso na tea nei. Ia, po o le a se tulaga ua i ai le seleni foi lea a le aoga a le Lotu Mafai faamolemole lea sa saunoa lau Afioga se i e fesootai i lau Ofisa Sili po o faamatuu faamolemole. Ia, atonu o le taimi lenei, ia, o lea lava e le i oo mai se tali a le matou Matagaluega. Ia, o, mo le silafia o nei lea e faamaea ai le matou budget screening. Ia, ou te iloaina o i ina lea o le a tali. E le, e fai sina tele o nai lipoti foi ia o lo o faatali mai le matou Matagaluega o Tupe ina ia ave le faamuamua, ae mautinoa, ia, e oo atu i le vaiaso fou ua maua le tali o le tatou vaegatupe lea. Faafetai, faafetai lau Afioga ua manino ia le mataupu lea. O le isi au fesili faamolemole lau Afioga o le tulaga lea i tatou o le soifua maloloina faamolemole lau Afioga. Ia. O lea ua matau atu e maua mai ni lipoti e faapea ua 7 masina e le i toe e le o toe ola ia le CT scan le i le maota gasegase i Motootua faamolemole lau Afioga. Ae i le tulaga i le tele o gasegase o lo o talosaga mo Initia faamolemole, e foliga mai o le feau taua lea e tau mai ua moomia e tagata ia ni maota gasegase e maua uma ai ia nei togafitiga. Ia o le fesili la lau Afioga faamolemole, ia po o le a sou finagalo i lea tulaga faamolemole lau Afioga? O le last update mai le Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, o lo o ola tatou scanners. Manatua foi e i ai tatou scanners fou ia lea sa faamatuu mai, sa faatupe mai e le tatou ACC, ia o lo o ola. Ma isi a tatou scanner o lea na tuu faapea e ave i Savaii. Ae atonu ou te le iloa po o lea e faavae lau fesili i masina talu ai po o se mea lata mai. O le lipoti lata mai Vailupe lau saunoaga faamolemole. O le lipoti lata mai lea e maua mai ai faapea o la e le o ola le scanner faamolemole. Aua e le tasi se scanner a le tatou Matagaluega, ae faafetai taatia mai o lea o le a fesiligia foi le Afioga i le Minisita. Tulaga la lea i tatou gasegase ia e ave i Initia faamolemole lau Afioga. E pei o le finagalo lea e tu mai ua manaomia ia se maota gasegase foi lea, ia e togafitia uma ai gasegase po o le a se finagalo o lau Afioga. E patino a tatou gasegase o lo o manaomia e ave i atunuu i fafo. Togafitiga ia e le mafai ona faatino i inei, tulaga lava ia o le ogaoga o le fatu. Pei o i e lilifa i ai le tele o mai ia e tuuina mai, ia atonu o le vaaiga lena a le tatou faigamalo. Manatua i Paeaiga talu ai, na o Niu Sila lava lea sa agai i ai le avega o tatou mai. Ia o lea sa afio le Afioga i le Minisita ma lana ia foi Pulega e fai le latou exploration visit i Fiti, ia ma vaega foi o Niu Sila, o lea ua matauina ai, ua faataatia mai ai o Initia, o Niu Sila ma Fiti. Ia e pei e fai sina taugofie o Fiti, ia o Niu Sila e fai sina taugata, o ai foi o Initia. E taugofie le tau o latou togafitiga, ae a tuu la i ai le tau o le pasese ma le tagata tausimai lea, ia pei o i ina la e faataatia mai ai. Ae i le tulaga lava ia o lea foi ua i ai tatou mai ia ua ave agai i Fiti ua togafitiga, o lea foi ua toe foi mai ua tele le suiga. Ia e pei o i ina lea e aumai ai le analysis lea a le Matagaluega a le Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, ma e taua lea. O le tulaga ua saili ai foi vaega uma ia, ona o le tilotilo e tele ia o talosaga, tele talosaga o lo o tuuina mai. Ia, ma o lea foi o lo o taatia ia tapenaga a le tatou lotoifale lava ia le Matagaluega o Soifua Maloloina i le tilotilo lea i le tele o le tatou tupe o lo o agai i le faatupeina o le aveina o mai i atunuu i fafo, ae o lo o i ai se tapenaga ma sailiiliga pea i proposals ua tuuina mai, le taua lea o le omai o fomai faapitoa, ae ia lava totoga foi ia masini, ia lelei foi ia fausia se nofoaga e talafeagai ina ia mafai ona faatino lava togafitiga ia i totonu o foi o Samoa nei. Tuuitiitia, mautinoa a faapea e mafai ona faatino i inei ia le auaunaga lea, o lona uiga o le a toatele a tatou tagata o le a mautinoa le tulaga o lea e i ai le soifua maloloina, aemaise lava tulaga o le aafiaga o le fatu, ia aemaise foi o le tulaga i le mea lea o le faamamaina o le toto. Ia o le mea lava lea o lea e ave ai foi ia polokalame a le tatou Matagaluega o Soifua Maloloina i le early prevention. Ave pea le taulogologo i le tulaga lava lea ia paleni le tausami, atonu o i ina foi lea e uunai atu ai i lalo o tatou polokalame lea le atinae o le itumalo, lea foi ua mafai ai ona taumafai e faatino ia meaai a alo ma fanau. Ia a o meaai a alo ma fanau ia tatau ona paleni ma ia ausia pea le soifua maloloina i le tuputupu ae o le tamaitiiti, ina ia mafai lava ona ausia ia vaega ia i le tulaga e alofia ai le tele o mai ia o lo o feagai ma tatou i le taimi lenei. O le faamolemole lava lau Afioga, le tulaga lea i fautasi ia e o lea ou te iloa lea na lea na faamaonia e le Afioga i le Komesina, Sui Komesina o Leoleo faapea e lima ia fautasi. Ae i ai ia le fautasi lea ua ou vaai atu ai i luga o le fautasi lea a Nuuuli lea faapea lea na fuafua e aumai alo faapea e omai. Po o le a se tulaga o mafai ona faamautu mai i lau Afioga. Po ua oo atu foi se ripoti po ua mautu ia fautasi mai Amerika Samoa. Ia, o lo o taatia vaega ia o fesootaiga a le Afioga i le Failautusi o le tatou Kapeneta o lo o gafa ma fesootaiga ia faava o Malo e faamautuina mai vaega ina ia mautinoa ai, ia aua e o le vaega sa faailoa mai e 5 fautasi. A o le faamautuina pe a aumai lelei le latou polokalame o taatia mai ai e 5 fautasi. Ae ia tatou lava ia o lea ua faamautu mai e 6 a tatou fautasi, ia o lea ua uma ona lesitala mai mo le tatou faamoemoe lea. Faafetai Samoa i lau tapuaiga, faafetai le tiute foi ma matafaioi a tatou au faasalalau. Ia tatou tala soifua le vaiaso fou, tatou toe feiloai ai foi ia i nisi foi a tatou updates fou. Ia manuteleina lau tapuaiga Samoa, soifua ma ia manuia.